Batamu pulo kito baliak bersama saya, Opetra. Ambo kini ditemani oleh rekan ambo yang lain dari yang lain. Kapalo colak, sunguik taba, paruik buncik, ikua dek kada. Inilah dia, Mak Ciwel Agus. Oh, baa, Pet? Baa tu? Batambah-tambah se namo ambo. Itu kan biaso artinyo tu. Agus tu alo tu? Agak gundul sedikit. Ah, baiklah ya, pemirsa. Indak memperpanjang mukadimah doh, ambo mulai sajalah berita pertama. Ah, dangakanlah yo. Ah, ko beritanya. Saudara, kentut merupakan proses sirkulasi pembuangan zat karbon monoksida yang tidak diperlukan lagi oleh tubuh. Manga do, Pet? Dangalah lu, ah. Biasanya kentut itu mengeluarkan bau yang tak sedap, tergantung kadar sulfur yang dikandung dari makanan. Ma lo ado berita kontuik. Ya, dangalah dulu. Kalau kita makan jariang, patai, cubadak, dan lain-lain, dijamin akan mengeluarkan aroma yang memabukkan. Ko berita pertanian ko mah. Iyo, iyo. Apalagi acok makan ubi-ubian, Mak Ciwel. Oh, ubi bondang, ubi kayu, dan ubi jala menyebabkan kentut kita akan berbunyi 30 kilometer per jam. Oh, per jam, Pet? Babayo panjangnyo. Kalau orang Amerika terkentut, mereka akan bilang, "Excuse me." Excuse me tu apo tu, Pet? Permisi. Nah, kalau orang Inggris terkentut, mereka akan bilang, "Pardon me." Pardon me tu alo tu, Pet? Ah, maafkan den takantuik tu baso awak, eh. Oh, iyo, sopan lah, ya. Eh, sopan bana awak. Sedangkan kalau orang Indonesia takantuik, mereka akan selalu bilang, "Not me, not me, not me." Not me, not me tu alo tu, ma lo ado berita kantuik tutung. Aduh lah, Mak Ciwel. Jadi kalau urang awak tu takantuik, "Not me," indak ado tu. Urang awak nyo takantuik tu, Pet. Kalau nyo takantuik tu, ndak mau mangaku doh. Iyo, iyo, iyo. Nah, baiklah, para pemirsa, ha, itulah berita antah apo-apo sajo dari saya, ya. Selanjutnya akan dibacakan oleh rekan saya, Mak Ciwel. Ah, bacolah, Mak Ciwel. Capek lah, teh. Ambo lah, Pet. Jadi, iyo. Pemirsa. Pemirsa, tu. Ambo macoan mah, Pet. Tadi Opet ambo bian sajo. Iyo. Permisa. Ergo baa ko? Saudara, otak manusia adalah organ yang paling penting dalam tubuh manusia. Jaleh itu. Dengan otak, manusia bisa berpikiran dengan jelas dan ungenetatif. Apo lo tu, ungenetatif? Iyo, ado tip e lakang. Imajinatif. Imajinatif. Aduh, ah. Hai, batu iko tulih esan iko, ah. Otak memiliki miliaran sel-sel-sel yang ado di panjaro-panjaro di Indonesia. Ka mano lari tu sel-sel panjaro mah? Kalau sel kan di panjaro tu. Iyo, iyo, iyo. Kok sel utak, kok dak sel panjaro tu salah-salah. Oh, iyo. Iyo, iyo. Ulangi. Otak memiliki miliaran sel-sel yang berguna untuk melakukan sesuatu dan merespon tindakan. Iyo, iyo. Menurut survei Badan Penjualan Organ Dalam Manusia Sedunia, otak manusia Indonesia menempati peringkat pertama paling di atas. Batul. Karena 99% masih asli alias jarang digunakan. Tu kok maha, Mas Jai? Iyolah. Maha bali urang kan? Iyo, jarang bapaguno. Iyo, dak baguno utak tu kan. Iyo, iyo. Berita akan saya kembalikan kepada Opetera. Baiklah, demikianlah paja tadi, entah apo-apo sajo, ya, berita ko dari kami. Yo. Baiklah, untuk selanjutnya, kali ini adalah berita olahraga yang akan disampaikan oleh Usman Kusuik. Silakan, Usman Kusuik. Terima kasih, Opetra jo Mak Ciwel. Jadi, jadi, jadi. Ko berita olahraga ko danga lah, Mak. Pemirsa, baru-baru ini telah diadakan perlombaan balap becak malawan Honda Vespa. Iyo. Ya, taruhlah. Malawan Honda Vespa. Ya, ya, cimek aja, Mak Ciwel, ya. Ndak, ndak. Nyo malawan Vespa, balum cimek. Dari mulai di start sampai terjadi kejar-kejaran, Iyo. potong-memotong, kepot-mengepot. Iyo, iyo. Ah, dan akhirnya becak tadi tertinggal di jalan pendakian. Kok sampai tertinggal? Nyo lambek lari tu. Ah, iyo, iyo, iyo. Oh, lambek lari. Taruhlah, taruh, taruh. Pemirsa, setelah sampai di puncak pendakian, Vespa tadi menunggu Ah, iyolah. becak itu. Oh, berarti dulu Vespa. Dulu Vespa, dulu Vespa. Iyo, sampai ka ateh dulu. Iyo, iyo. Ah, tu. Becak tingga bawah. Iyo, tingga bawah tu. Ah, tu. Terus? Dan tanpa diduga, terjadilah ledakan nan sangaik kareh sakali, pemirsa. Ledakan. Ledakan apa tu? Duar! Iyo. Takajuiklah nu orang Vespa tadi. Setelah dicaliak-caliak, ternyata batih tukang becak tadi malatuih dan pacah. Oh, iyo, iyo, iyo. Pak, Pak, Pak. Isi sabanta, Pak. Pak tukang kamera. Sabanta, Pak. Iya, ada apa, Pak? Iko pasien ambo, rumah sakik jiwa nan kamari ko, Pak. Sampai kamari. Baa kok sampai kamari, Pak? Itulah ndak tahu ambo, dokternyo ko, Pak. Ayo, dah, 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 Pak. Kini Bapak panggia sajo anak-anak tu. Onde. Ayo, semangat lah, cari. Oh, Petra, Ciwel, Kusuik, baliak ka rumah sakik. Macam-macam sajo kalian. Pak Dokter. Pak Dokter. Pulang, pulang, pulang. Baliak. Iyo, Pak.